Хетарг алал вай ша чекх муха дели, хьайн ойла муха ю. Делахь, ша чӀогӀа хаза чекхдаьлла. Дагахь даьхкича кепара. Къуръан деша хиъна, доӀанаш Ӏамийна, дуккха а хӀума, ца хууш долу хӀуманна тӀаьхье а кхиъна, Ӏама а дина. Хаза экзаменаш дӀалуш ву массо а, массарна а учителешна, хьехархошна доккха баркалла ала лууш дара, Дела реза хуьлийла кхарна массарна а. АлхьамдулиллахӀ, алхьамдулиллахӀ, алхьамдулиллахӀ. Уггар главное, вай ламаз Ӏамор эмоцеш муха ю? Дуккха а хӀуманаш ца хууш хӀуманаш хилла кхуза валлалц. Ламаз нийса деш ца хилла. Ламаз Ӏамийна нийса дан, дуккха а доӀанаш Ӏамийна, переводаш Ӏамийна, дукха хӀуманна тӀаьхьакхиъна тхо кхуза даьхкичхьана. ХӀинццалц ца догӀуш яьккхина йолчу ханна чӀогӀа дохко а яьлла со, хаьстина. Но хӀинца сайн дохко ялар жим-жим меттахӀоттош хьайогӀуш ю, алхьамдулиллахӀ. АллахӀ реза хуьлийла кхарна массарна а. Амин, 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 я АллахӀ. ТӀаьхье беркате йойла кхуза вогӀуш мел волчунна а, хьоьгуш мел волчунна а. Дела реза хуьлийла. АллахӀ реза хуьлийла, АллахӀ реза хуьлийла. Хьайна хӀокху шарахь, хьайна хетарг, айхьа динарг, хьайна пайда хилларг хӀун эр дара? Вай. БисмиллахӀиррахьманиррахьим. Делахь, со кхуза йогӀучу хенахь хӀара кхузахь хьуьжар ю аьлча, чӀогӀа хаза а хетта. ЧӀогӀа хаза а хетта, еара со. АлхьамдулиллахӀ, алхьамдулиллахӀ. Кхуза со еана а, со кхуза кхаьчна а, кхузахь со хилла а, суна кхунах чӀогӀа пайда баьлла. АлхьамдулиллахӀ. Со чӀогӀа йоккха еш ю кхунах. Со йогӀучу хенахь со йоккха йолу дела, сайна ца Ӏамар кхоьрура со чӀогӀа. Со ца Ӏамар кхоьруш и дагахь доллушехь, Дала суна и Ӏамийра, Ӏемира суна. Ламаз нисдира ас кхузахь. Ас ламаз бисмилли, аттахьиятти иштта и а доьшуш, кхин деш доӀанаш доцуш деш дара. Цу юкъа и дукха доӀанаш Ӏами суна. Хаа хаьа суна. Со йоккха е цунах. Со яллай сайна Ӏемина а, сайна хиъна а. Со йоккха е. ХӀара Къуръан охьадеша Ӏеми суна. Цунах со чӀогӀа йоккха е, йоккха е. АлхьамдулиллахӀ, Дала со яллай кхачина хилла со кхуза бохуш. Дуккха а вуьшта доӀанаш, ара волуш, чу волуш, дӀавуьжуш, хьалагӀоттуш, дуккха а доӀанаш ду, и доӀанаш Ӏамийна. Со чӀогӀа йоккха е. Ну, суна цхьа хӀума ала луур дара. Кхуза даьхкича шайга дешалур даций, Ӏемар даций, и хир дуй, важа хир дуй бохуш, и кхин ойланаш дага а ца ихийша, шайн ван ойла верг кхуза шу даьхкича, шуна Ӏемар ду шуна, шу даккхий делахь Ӏемар ду шуна, Дала гӀо до шуна, шуна лиъчахьана, шун лаам Далла гуш хилла шуна, массо а дуьйло хьуьжаре. ХӀара вайна Дала бина къинхетам бу шуна. Францехь вайна хӀара меттиг нисъелла а, хӀара вайна хилла а, хӀара йолуш Делан къинхетам бу. Со массо а учительна а, кху хьуьжарийн хьаькамна а, массарна а Дела реза хуьлда ала лаьа суна, тхо Ӏамийна а, тхоьца къахьегна а, Дала йоле диллийла царна, Дала диканца бекхам бойла царна. Тхан учитель Седа ю. Цунна а Дела реза хуьлда. Кху чу мел волчунна а Дела реза хуьлда. Массо а деша дуьйло Делан некъ буй, и бевзар бу-кх шуна. Кхин цхьа а хӀума хир дац шуна. АлхьамдулиллахӀ, алхьамдулиллахӀ, АллахӀ реза хуьлийла. ХӀара Элиза, хӀара йоккха пример ю, класс чохь массарна, массарел йоккхох ю хӀара. ТӀаккха массо а правила хӀума запомнить йо хӀокхо. Дешар, вайн ма-хаъара, доьшу цо. Меллаша дешар, сиха дешар, иза разница яц, нийса доьшу, йолу правилаш йовза, йоккха пример ю. Воскресенье автобус ца хуьлу хӀокхунна хьаян. Автобус тӀехь ГӀотонде йоьди, ГӀотондера Донте йогӀу. Оцу Донтера хӀокху хьуьжаре гӀаш йогӀуш ю шуна хӀара шен возраст царна, хӀара вай бусалба йиш, хӀара инзаре йоккха пример ю шуна вайна. АлхьамдулиллахӀ, АллахӀ Дала беркат дойла хьуна хьайна Ӏеминчунах, Дала цу тӀехь масацйойла хьо, АллахӀ Дала ша реза волчу Ӏилманехь сов йоккхийла хьо, я АллахӀ Дела. АллахӀ реза хуьлийла кхуза яьрна, и хьаэцна, и дӀакхехьарна. ХӀокху шарах, вай шина шарахь дийши вай, хӀун эр дара хьо хӀокху шина шарах лаьцна? Хьайна хӀун пайда хилла аьлла? Суна хӀокху шина шарахь кхуза леларх чӀогӀа боккха пайда а хилла. Со кхуза йолучу хенахь, йолаелла лууш, ТӀаккха а Дела, Ӏемар дац-кх суна, Ӏемар дац-кх суна бохуш. Ткъа юха ийза со бу-кх. ТӀаккха иштта, Дела, хьайфа Ӏемар ду аьлла, хьайолаеллера со. Алхьамдулиллах. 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 Ӏемаш хилла вигар шимма дӀагӀоьртича, Ӏемаш хиллера. ХӀинца хаза хьал деша а ло, ламаз а хӀинццалц, бисмилли, аттахьиги бен кхин доккха хӀума доцуш динера, хӀинца аса ламаз тӀехь дукха деӀнаш Ӏема, ламаз а нисдина, дешар, деша а Ӏема. Алхьамдулиллах, со тахана чӀогӀа йохкаеш, со кхуза йолаелла хилла. Юха озаелла со Ӏийна ца хилла. Аллах реза хуьлда-кх, везан Дела, ер латтош болчарна, окху хехархошна, массарна Аллах реза хуьлда. Ерш тхоьга чӀогӀа къахьегаш ма бу. Тхуна сагатдеш ма бу, тхоьга Ӏамадайта лаьтташ, шаьш далуш дерг деш, хьехаш, Аллах реза хуьлда-кх массарна а, везан Дела. Амин. Аллах реза хьуна хуьлийла, Раиса. Раиса тахана, машааллах, табаракаллах, шена дӀа Ӏамийнарг дерриге Ӏама а дина, пхи ан чекх а яьлла, дӀайоьдуш ю. Аллах диканца бекхам бойла хьуна, Дала айхьа Ӏамийначух беркат дойла хьуна. Цу тӀехь ца сацош, Аллах Дала Ӏилмангахь, ша реза волчу Ӏилмангахь сов йоккхийла хьо, вай массо а, я Аллах. Аллах реза хуьлийла.